Thank you.
Ogary poszły w las. Echo ich grania słabło coraz bardziej, aż wreszcie utonęło w milczeniu leśnym. Zdawało się chwilami, że nikły dwugłos jeszcze brzmi w boru, nie wiedzieć gdzie. To jakby od strony samsonowskich lasów, od klonowej, od bukowej, od strawczanej, to znowu jakby od jeleniowskiej góry. Gdy powiew wiatru nacichał, wynurzała się cisza bezdenna i nieobjęta, na podobieństwo błękitu nieba z pomiędzy obłoków, i wówczas nie słychać było nic a nic. Na oku stały jodły ze spłaszczonymi szczytami, jakoby wieże strzeliste, niewyprowadzone do samego krzyża. Ich pnie sinawe jaśniały w mroku, mchy stare zwisały z olbrzymich gałęzi. Wrósłszy między głazy w niezmierną ławicę skalisk, aż do gruntowej posady serdecznym korzeniem, wszczepiając pazury pobocznych skrętów w każdy zuchelek ziemi i wysysając każdą kroplę wilgoci, wielkie jedle chwiały królewskie swe szczyty w przeciągu niejednego już wieku pomiędzy mgłami Łysicy. Tu i ówdzie stała samotnica, której gałęzie uschły i sterczały jak szczeble obcięte toporem. Sam tylko jej wierzchołek jasnozielony, z szyszkami w górę wzniesionymi, niby gniazdo bocianie, bujał nad przestworem. Gałęzie świerków, na których leżała ciężka pościel śniegowa, zwieszone ku ziemi, powyginały się w pałąk. Te, wyciągnięte zewsząd, z bliska i z daleka, kosmate łapy w białych oponach, wyłożone jak gdyby perłową macicą, zdawały się czaić i czyhać. Radosna zieloność najmłodszych końcowych igieł jaśniała niby wysunięte pazury. Co chwila, ulegając własnemu ciężarowi, czułe na każde westchnienie wiatru, sypały się puchy śniegowych owałów i ginęły w podścielisku na ziemi tak bez śladu, jak krople deszczu w toni jeziora. Ze szczytów zlatywał pyłek, ledwie dostrzegalny, tak lekki, że stał długo w powietrzu, migocąc swymi kryształy, nim spłynął ku ziemi. Około południa łagodna odwilż poczęła rozgrzewać śniegi. Wskroś bladoniebieskiego przestworu płynęły białe obłoki, przeniknięte od blasku słońca. Na najwyższych krzyżowych spławach świerków stopniały lód zamieniał się na olbrzymie krople, które w ciemnej zieleni igieł świeciły jak wielkie diamenty. Tam i sam długi sopel, zwisając ze zdrewniałego mchu, skory popękanej i chropawej, miotał snopy zimnych iskier. Niżej, pod śniadym cieniem gałęzi, był dawniejszy ranny chłód. Niektóre młode rsioki, w sobie czerwono-brunatne, a żółtawe u szczytu, zgięte pod nadmiernym ciężarem śniegu, trzymały wysokie głowy u samej ziemi, nie mogąc oderwać od niej przymarzłych gałęzi. Gdzie indziej sterczały wykroty pniów, wysiepanych z ziemi przez srogie, świętokrzyskie wichry, tworząc pod zaspami strachem zionące pieczary. Rafał, plecami oparty o pień grubego buka, stał bez ruchu i nasłuchiwał. Nad sobą i przed oczyma miał tęgie, powykręcane, obmarzłe gałęzie o barwie łuski okonia. Cienkie stalowe rózgi były nieruchome, a wielki śniad ze skrętami i kłębami, jak wyprężone mięśnie człowieka, zdał się być duchem mrozu. Olbrzymi buk stał samotny, twardy i zimny,
jakby nie należał do drzew. Król na łysicy. Nie drżą przed wiatrem jego gałęzie. Pień się nie schyla. Rozłożysty, nad lasy wyniesiony wierzchołek, patrzy się z władczego cypliska w szerokiej niziny na północ i na południe. Ogląda się po górach jednoramiennych. Pustki wszędy, niwki, wsie. Daleko za ostatnim wzgórzem łańcucha, za stróżną, ciągną się w poprzek role, aż do krajna, aż na szczyt góry kamienia. Odwieczny Bóg pamięta zawiosem swej młodości bór nierozdarty w nizinie Wilkowa, Ciekot, Brzezinek, po górach aż ku Kielcom. Zginęły za jego żywota pod siekierą Dąbrowy, oschły pomiędzy działkami chłopskiej nowiny, mokre, zakisłe, nieprzebyte gozdy, z których się wieczne wody sączyły. Tam, gdzie kosmaty rsiok wiekami rósł i gnił, wiatr po badylach świszcze. Połanki ról wżarły się w samą knieję, liszajem pełzną wstrzępy jej płaszcza, z roku na rok wdzierają się wyżej, aż popod szczyty zawalone głazami psar radostowej. Wysycha u stóp górskich niecież, drzew żywicielka. Zostaje grunt czerwony i szczerzy się kamieniami pod słońcem. Tylko jałowiec osłania jego nagość i rany. Już coraz rzadziej niedźwiedź ociera się kudłatym ciałem o pień starego buka. Coraz rzadziej przychodzi śnić w cieniu jego gałęzi wielkorogi jeleń i wilk kobylarz nie tak często czatuje tutaj na dropiate jagniątka łani. Już nie świszczą ponad konarami skrzydła orłowe i sęp tylko kiedy niekiedy przylata popatrzeć z wierzchołka w zgrozie i gniewie na zniweczoną dziedzinę. Wbrew srogim myśliwskim zasadom Rafał zeszedł był ze stanowiska i chyłkiem dotarł do szczytu góry. Przez chwilę stał tam u wejścia na gołoboże i przejęty głuchą trwogą patrzał w to miejsce, gdzie wiedźmy, strzygi, błędnice zlatują się o północku i gdzie się ukazuje sam zły. Gładkie boki olbrzymich złomów kwarcytu iskrzyły się w słońcu ziarnistym szkliwem, jakby sam mróz. Obmarzłe kije, sterczące spod śniegu, były podobne do broni wykutej z kryształu. Stare jodły rzucały cień na połowę urwiska. Wróciwszy na swe miejsce, młody myśliwiec wytężył słuch. Gdy go do ostatniej granicy na zwiady posłał, łudziło mu się, że i las z nim razem słucha. Cisza była wciąż ta sama, głęboka, głęboka, zaiste niezgruntowana. Ale oto z krańców leśnych wypłynął gnuśny powiew, ze snu twardego obudzony szept, tchnienie rzewne, przeciągłe, długo wstrzymywanego oddechu puszcz łysogórskich. Szczyty drzew pochylały się przed nim jakby we czci, gdy płynął w bory ów śpiew niewysłowiony. Brzmienie jego, ledwo wydobyte z nicości, jak płaczem cichym zdradzone wyznanie wzruszeń przedwiecznych, jako jęk beznadziei szło z samotni leśnych powtórę, po trzecie i sącząc się cichymi odcieniami dźwięków, nicestwiało w otchłani. Zdało się, że ten śpiew zaklęty, mieszkający w drzewach, coś wypomina, że woła. W jasnym powietrzu, między zielonymi kępami igieł, płynął pod niebem. Knieja obejmowała go tajemniczym ramieniem swoim, puszcza go znowu brała, matka rodzona, puszcza,
dusza praojcowska, puszcza siostra miłośnica. Zamierał jak westchnienie ów żałosny świst, poświst. Gdzie zamierał? Może na zburzyszczu wysokich skał, które się po odejściu fal i pian morza rozpadły w rumowie głazów mchami rudymi porosłe. Może w kolisku dębowych pniów do gruntu zmurszałych, które zwartą strażą otaczają prochy z przyciesi świętej kontyny, gdzie przed wiekami pogoda łaskawie przyjmowała obiaty. Może na czole kamiennym, na twardych piersiach bożyszcza lelum po lelum, które śpi w dole nieznanym, mchem tysiąca zim i tysiąca wiosen okryte i spać będzie nikomu nieznane na wieki wieków. Może w tropach wiecznego jelenia, który między rogami nosi po lasach drzewo krzyża świętego, a ukazuje się ludziom raz na 100 lat. Kiedy nadciągała z daleka owa pieśń lasów, zdało się Rafałowi, że płynąć będzie przez jego ciało tak samo jak przez drzewa. Zapominał wówczas, gdzie jest i co się z nim dzieje. Snuły się w nim wspomnienia nieujęte, niedotykalne, zamglone, przedziwnie żebrzące o pamięć. Był daleko od tego miejsca, nie pod szczytem Łysicy na stanowisku. Był w ogrodzie swojego dzieciństwa. Tajała kra i okiść wszystkiego, co rzeczywiste. Ogród zapomniany na tyłach starego dworu. Rozłożyste jabłonie z pniami w pewnych miejscach zwężonymi od dawnych szczepień, jak butle. Pęki, bukiety różowych kwiatów, bujny agrest, gęste porzeczki obrosły każdą drożynę. Nad wysokimi trawami, które jeszcze powleka kroplista rosa, wznoszą się śnieżnobiałe dziewicze drzewka wiśniowe. Zda się, że to chmurki wiosenne. Obłoczki ranne z krańców nieba aż tu przyżeglowały i między wysokimi topolami, między starymi parkany bezradnie osiadły. Brzęczą pszczoły, osy, muchy, napełniają cały sad gwarem, a serce dla niewiadomej przyczyny czcią i grozą. Och, jakże miło, jak radośnie w tym cienistym sadzie rodzinnego domu. Za drzewami owocowymi ciągną się niedostępne zarośla, gaje wiklów i rokiciny. Na kępach wśród zapleśniałej wody straszą oczy kudłate wierzby o pniach spróchniałych w lesie bujnych prętów, olchy smutne, czarne, z krwawymi odziemkami. Żaby kumkają w wodzie lśniącej grzybieniem i skrzekiem, a niezliczone ptaki pogwizdują. Szmer liści, pokwar owadów i ledwie dające się ująć przyciszone szepty, szmery, syki, ledwie dające się ciałem wyczuć westchnienia czy ciche jęki, jakoby mrowienie i łechtanie przechodzi w poprzek i wzdłuż. Mały chłopczyk, gadułka, zdrowy, szczęśliwy, wesół i rozśpiewany, biegnie ścieżkami tego ogrodu. Skacze u nóg ojca, niosącego nabitą strzelbę i dba o to tylko, żeby w rosach nóg nie zamoczyć. Tu rzuca mu się w oczy biedronka pełzająca po mokrym liściu, tam ślimak zaczerniał w białej rosie. Promień słońca padł na pąsowy kielich tulipana, świeżo rozkwitły tego poranka. W gąszczach rozlega się słodki i wesoły, jak sama wiosna, jak dusza dziecięca głos wiwilki. Wtem z łoskotem piorunu wybucha strzał i huczy w drzewach. Serce drętwieje i staje w biegu. Radosne ciało całe drży. Z wyżyny wiązu rosnącego w kącie ogrodu spada, trzepocąc skrzydłami, złotolita wiwilga,
i broczy krwią mokre trawy. Ach, jeszcze widać jej otwarty dziób i straszne, przeraźliwe oczy. Słychać jej sepleniący syk, zdławiony, gdy po nią chciwie rękę wyciągnął. I nagły ów strach, nagły, przeszywający strach, radość, zemstę, rozkosz i niewysłowiony dziecięcy ból. Trzepie się ptak i miota z boku na bok. Wstaje na nogi, oczy jego zmętniały, kilkakroć wytężyły się jeszcze. Patrzą, coś je zamazało, zawlekło. Kiedy to było i gdzie? Czy były naprawdę? Czy mu się śniły tylko te okrutne ptasie oczy, wbite w pamięć jak gwoździe, wbite w rany, które na samym początku życia istnieją? Ale oto cisza nastaje, a pospołu z nią niby chmurki w wyżynie inne przypływają widzenia. Las ciemny, srogi, oświetlony blaskiem księżyca. Ogromne śniegi na nim leżą na czarnym lesie. Dzwonią janczary i echo ich odbija się w kniei jak zuchwałe wzywanie do boju. Księżyc w zimnym przestworze króluje. Źrenice nie mogą oderwać się od jego tarczy i przedziwne szepty, półsłowa, wreszcie jakieś wyrazy płyną do niego z piersi. To bezlitosne światło woła ku sobie, wciąga na wysokość ku słodkiej harmonii, ku rozkosznym, jako ta leśna melodią. Ojciec lubił tamtędy jeździć drogą na las, mało znaną. W tych ostępach włóczyły się stada wilków, toteż gdy wjeżdżano w posępne gąszcze drzew zwartych, podsypywano prochu na panewki dwuflint i dobywało się z zapasa podwójne pistolety. Słychać jeszcze szept modlitw matki. Dreszcz zimny do szpiku przyjmuje i niby czyjeś skostniałe palce podnosi włosy na głowie. Janczary żegocą coraz głośniej, im dalej w knieje. Wreszcie zda się, że biją jak dzwony. Cztery konie mkną drogą, której nie przetarła sanica. Od uderzeń kopyt rozpryskują się zadmy śniegu, jak góry pytlowej mąki. Kiedy niekiedy coś pod saniami trzaska, w lesie słychać niepojęte głosy. Cały bór wre i huczy od echa janczarów. Aż oto w pewnym miejscu zasłona świerków na krótko się rozchyla. Z wąskiej leśnej polanki widać górę, a na niej poszczerbione ruiny. Księżyc oświetla śnieg i lód, który na gzymsach zburzonych ścian, na krawędziach wybitych okien leży. To ruiny ariańskiego kościoła. Jaki dziwny, niespodziewany żal. Gdzież jest ten dzień? Gdzież się na wieki został? Nagły, daleki, jadowity głos drgnął w lasach. Za pierwszym ozwał się drugi, rzewny i czysty, niby miąższy tenor. Rafał ocknął się jak ze snu i machinalnie dźwignął strzelbę do twarzy. Po chwili oprzytomniał i napastnicze oczy w las wlepił. Pierzchły marzenia. Słońce przypiekało, wzmogły się powiewy ciepłego wiatru i ze wszystkich drzew leciały raz w raz na ziemię ogromne płaty lepkiego śniegu. Psy gonią, szepnął do siebie. W istocie słychać już było dźwięk dwóch głosów, Niemna i Wisły, ale tak daleko, gdzieś w ciepłej kniei, na południowym stoku łańcucha gór, że tylko młode ucho mogło rozróżnić to granie. Echo płynęło zwolna, jakby w znużeniu, ale zbliżało się ciągle. Nim jedno krańców leśnych dosięgło, już płynął w pościgu rzeźby huk
niby muzyka złowroga, pełna dzikiego czaru, gwałtu i siły. Młody mężczyzna obejrzał starannie panewkę swej broni, troskliwie przyjrzał się suchym i lśniącym ziarenkom prochu. Zaczaił się i cały przeistoczył w narzędzie śmierci. Tęsknota, jaka mogłaby zdusić życie, osiadła w jego oczach i zmieniła je w dwa pociski. Serce głośno biło w piersiach i każdym uderzeniem zdało się również czatować. Psy nadciągały bliżej, bliżej. Już można było rozróżnić same głosy. W pewnej chwili od szczytu góry dał się słyszeć tępy, jednostajny, rytmiczny odgłos biegu. Duch, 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 duch. Serce w słuchającym zamarło i ustało. Trzasła w pobliżu gałązka. Przez chwilę gęściej, obficiej śnieg się posypał. Oto z pomiędzy zarośli młodej świerczyny wysunęło się stado saren, a na ich czele szedł z wysuniętą głową ciemnoorzechowy rogacz. Rafał wziął go na oko, przycisnął kolbę do szczęki i położył palec na cynglu. W tej samej chwili sarn stanął. Przednią lewą nogę podniósł, odwrócił śliczną głowę z różkami i uważnie nasłuchiwał. Z całego statka para szła gęsta. Na komorę, marzył Rafał, kierując lufę pod przednią łopatkę kozła. Nagle olbrzymia czapa mokrego śniegu runęła na jego ręce, twarz, kolbę i panewkę. Pociągnął za cyngiel. Krzemień sucho trzasnął, ale iskra nie zapaliła zmoczonego prochu. Gdy młodzieniec przetarł oczy, ujrzał już tylko sarnie nogi, wytężone jak stalowe sprężyny i białe ich talerze. Przesadziły najwyższe stojące szczyty chojaków i znikły. Tylko te szczyty, zielone i giętkie, jeszcze długo drżały i kiwały się, a śnieg leciał niespokojnie z potrąconych gałęzi. Ujrzawszy, że znowu jest sam w tym miejscu, gdzie przed sekundą odbyło się coś jak misterium tajemne, Rafał ze wściekłością cisnął strzelbę w zarośla, a sam runął na ziemię, dusząc się od łkania. Ocucił go strzał, po nim drugi. Jak gromy rozległy się i długo huczały w lesie. Po ostatnim dało się słyszeć z dołu, w połowie wysokości górskiej, nawoływanie. Na ho ho ho! Na ho ho! Na ho ho! Psy ucięły. Zaraz potem drugi głos, bliższy Rafała, odpowiedział jednokrotnie tym samym sposobem. Młody myśliwiec jeszcze przez czas pewien leżał na ziemi, pękając ze złości. Po chwili jednak zerwał się na równe nogi, strzepnął śnieg z siebie, odszukał w krzakach pojedynkę, wytarł oczy i na podobieństwo sarn, skacząc przez choiny, pomknął na dół. W odległości kilkuset kroków stał nad zabitym rogaczem ogromny chłop w krótkiej, brunatnej sukmanie i oglądał uważnie swoją małą fuzyjkę. Zabiliście, Kasper, szepnął Rafał zdyszany od biegu. I tak mi się ta nawinął, sam nawet nie wiem, jak to być mogło. Myślałem se, że tego koziełka to przecie jaśnie panicz położy. A kiedy nie wyszły na mnie, rzekł Rafał czerwony jak burak. O hery, widzicież wy, moi ludzie, a na to miejsce przecie wagę miały. Nie wyszły i pokój. A już ta pod tym bukiem nie jeden wygarnął. Czasem to tam nawet dłużej przystaną i wezmą szukać wrzosu albo chwycą wargami, ile zdolą młodych koniuszków jedli. Poszły sobacze bokiem.
mówił stary Wyga, wlepiając z jawnym śmiechem w młodzieńca swe wypełzłe oczy. W tej samej chwili jeszcze raz odezwał się w dole niecierpliwy głos. Na ho, ho! O, nasz pan woła! Z trwogą mruknął Kacper. Chodźma! A cóż zrobicie z rogaczem? Trzeba go brać na ramię tylego konia. Zabity sarn, trafiony w samo serce, leżał martwy. Dokoła niego zamróz odtajał i krople wody sączyły się ze świerkowych gałęzi. Pyszna jego głowa, rzucona bezwładnie, patrzała w Rafała umarłymi oczyma. Młodzieniec uczuł nagle poryw wściekłości. Chwycił za kordelas, który miał przy sobie i byłby zadał zdechłemu zwierzęciu cios jeszcze jeden, ale już strzelec podsadzał się pod nie. Dowlókł rogacza do sąsiednich wykrotów, dźwignął go w górę i ująwszy rękoma po dwie jego nogi, zarzucił sobie na plecy to brzemię ze zdumiewającą siłą. Poszli na dół. Co chwila nogi ich zapadały w szczeliny między złomami brył kamiennych, w rumowiska stoku góry pod mchem ukryte. Rozwalali zgniłe pnie, miękkie jak ciasto, opruchnie rudozielonym od pleśni. Skomlenie psów w zagajnikach na dole wskazywało im drogę. Rafał, wielkimi kroki postępujący przodem, ujrzał wreszcie wuja. Chudy szlachcic, niewielkiego wzrostu, siedział w kucki nad sarną i patroszył ją. Skrwawionymi rękoma wyrywał dymiące jeszcze wnętrzności i ciskał psom. Gdy nadeszli, pan Nardzewski obejrzał się złowrogo na strzelca, zmierzył okiem rogacza i z lekka sepleniącym głosem zauważył: toś kundlu kozła musiał dla siebie zostawić. Ale bo nie wiedziałeś, prawda, że ja tu czekam na stanowisku. Gdzieżbyś ty o takich rzeczach mógł pamiętać, żebym ja kozy po tobie strzelał, chamska szyjo. Ale bo szły jakoś i krzywo. Krzywo szły od buka, łżesz. Jeszcze rzekę się duszę wiatro wieje. Wiatr szedł od Klonowa akuratnie. Takem se ozmyślał, jak ja ci dam o zmyślanie. To się nogami nakryjesz. Kładź kozła. A cóż ty, Rafciu, jakoś nic nie niesiesz z łysicy? Łaskawie zwrócił się do siostrzeńca. Nie wyszły na mnie. Słyszałem tylko, że walą za drzewami, aż ziemia stękała. Nie przeszły koło wielkiego bucha. Słyszane rzeczy.
Słuchamy. No, ja się widzę. Dokoła wrzała rozpętana burza. Całe pole, skroś którego leciał, zrywało się jak oszalałe jezioro. Falami huśtały się sypkie tumany i na kształt bryzgów strzelistych pian wylatywały do góry ponad konia. Kiedy niekiedy zrywał się, jakoby schylony filar, stał chwilę w powietrzu i rozlatywał ratownie jak kupa piasku. Wicher dął zaciekle. Wypadał z gwizdem, jak gdyby z jakichś szczelin w ziemi. Była ciemność nieprzejrzana, straszliwa, pełna tylko kłębów białawych, wzmagających się wśród poświstu. Co kilka chwil rozlegał się tępy wrzask zawiei, ryk, zdławiony jakoby przez pętlicę zrzemienia. Wybuchały niewiadome siły, chwytały się w ciemności za bary śmigłe, gibkie, lecące ciała. Śniło się, że grzmocą wzajem pierś w pierś straszne pięście, że zduszone gardła charczą i wyżygują krew, że w ciemnych jaskiniach nocy coś zdycha i daremnie prosi o łaskę. Wierzchówka, puszczona wolno, szła w zawód z wichrami. Osnowa jej grzywy trzepała, kiedy niekiedy schyloną nisko twarz Rafała. Teraz dopiero czuł upojenie. Surowymi klątwami podniecał źrebicę i burzę, żeby obiedwie wytężały siły. Lećcie, stwory, co duchu, co mocy. Polotny skok Baśki zmienił się w cudny bieg. Dziko parskała. Zdało się, że chce wyrzucić konchy nosowe, że rozwarte jej chrapy zioną krwią i płomieniem. Nie czuć już było podrzutów, gdy sprężyste nogi odbijały się od zmarzłej ziemi. Pławiła się w tumanach śniegowych, jak w rozbujałej wodzie. Rafał, schylony nad jej szyją, nie mógł się jeszcze otrząsnąć ze snu. Miał wciąż w objęciach gibkie ciało cudnej dziewczyny, ruchliwe jak powieka. Przywierał ustami do stromych piersi i w oczarowaniu miłosnym szeptał jeszcze ciche wyrazy. Sumienie w nim zgasło. Cały się zmienił w noc i burzę. Rozkosz miłości rzuciła na szale czujności niedawnej miecz swój żelazny. Rozległ się w duszy jej zwierzęcy ryk, skierowany do wysokich poszeptów i tajemniczych trwóg. Podmuchy myśli, jakie nigdy jeszcze nie powstały w jego głowie, leciały teraz na wyścigi z wiatrami. Kobyła przez czas pewien biegła po niewiadomej płaszczyźnie. Rafał nie wiódł jej wcale. Znienacka poślizgnęły się kilkakroć jej tylne kopyta. Jechała na zadzie, zrywając się na nogi. Poderwał ją uzdą, wstrzymał i puścił wolnym kłusem. Był w jakimś nieznanym miejscu, na błoniach zarosłych iwiną i chrustami, które przeraźliwie w wichrach gwizdały. Świeżopka brnęła przez dawne śniegi, do piersi jej sięgające. Nogi jej ślizgały się na lodach jachowychś rozległych. Rafał pomyślał, że jedzie bez celu i teraz dopiero przypomniał sobie, że ulegając klaczy mknie wciąż za wiatrem, więc się od domu oddala. Rozejrzał się na wsze strony, badając, czy jeszcze nie świta. Ale mrok był naokoło niezgłębiony. Skręcił tedy bachmatkę pod wiatr i pojechał przed się miernym kłusem. Baśka mknęła chętnie, bujała w polach, stroiła skoki, chrapała czasami, cofała się, czując przed sobą urwiste wąwozy. Nieraz zapadała w rowy i wyrwy, przedzierała się zaroślami tarek i głogu, które w nocy huczały jak lasy. Rafał
Zatopiony w marzeniach, z lekka ją tylko zwracał do wiatru. Wspominanie było dla niego dziełem 100 000 razy ważniejszym niż sprawa powrotu. Widział Helenkę, ale dawniejszą, z Kuligu i kościoła. Dzisiejszą musiał sobie utworzyć w myśli. Tą właśnie sprawą był zajęty. Jakież były jej oczy, jakie usta w tej minucie. Rozgarniał ciemność i na samym jej dnie znajdował tajemnicę. Z daleka przylatywały wspomnienia. Wchodziła do serca jej wesołość, tak szczera jak blask słoneczny. Minki w czasie tańców na Kuligu, udające obojętność lub zamarsowienie i obrazę, a kończące się wybuchem śmiechu. Ciemno-szafirowe, niezrównane oczy, głębokie i dumne, marzące i pełne płomieni, ukazywały się w nocnej ciemności. Przenikliwym, szybkim ruchem uderzały go drgnienia brwi, prosto zakreślonych. W pewnej chwili usłyszał szczególny huk. Zrazu sądził, że jest na brzegu Wisły, ale wnet zorientował się, że Wisła stoi ukuta przez lody. Baśka szła krokiem wolnym, ostrożnym, nasłuchując i chrapiąc niespokojnie. Wkrótce Rafał rozróżnił w tym huku trzask i skrzypienie drzew. Podjeżdżał tedy do wielkiego lasu, a z takiej strony, że wcale nie mógł osądzić, gdzie jest. Było tu zacisznie. Las go zasłaniał od wichru, był więc między nim a domem. Takiej szeroko otwartej kniei nie było w całej okolicy. Wtem Baśka skoczyła w bok, jak ciosem rażona. Rafał cudem tylko nie zleciał z siodła. W oczach mu coś zamigotało, tam w tych leśnych głębiach. Przez sekundę śnił, że to migoce światełko w Deresławickim dworze i radość go owiała, ale prędzej od ruchu źrenicy zmienił się ów sen w postrach gwałtowny, który go przebił na wylot, jak gdyby lanca. Kobyła z ryczącym chrapaniem stanęła pod nim dęba. Piorunem zwinęła się na tylnych nogach, wyszarpnęła mu z rąk cugle i skokiem z miejsca poszła w przestwór, precz od lasu, za wiatrem, co pary w piersiach. Stało się to tak nagle, że Rafał uczuł tylko uderzenie krwi do głowy. Schylił się, ręce wsparł na łęku, nogi wyciągnął, złożył po boku klaczy. Na pustych polach, wśród tańczących śniegów, Baśka kopnęła się w przecwał coraz bardziej chyży. Jeździec miał teraz pełne usta śniegu. Mokre szmaty zamieci chlastały mu twarz. Długa końska grzywa siekła policzki. Wicher go do kości przejął. W tym biegu nad biegi słyszał ciągle poza sobą smokające kłańcanie, jak gdyby zgłodniałych psów. Wilki za mną, wyszeptał. Włosy mu się jeżyły na głowie i lodowate mrowie szło po grzbiecie. Wtedy cichym, a ostrym głosem, przychylając głowę do szyi kobyły, przez ściśnięte zęby mówił jej nad uchem: Basia, ratuj, Basia. Klacz jakby rozumiała, co mówi. Nie był to już galop, nie cwał. Leciała nad ziemią we fruwających pianach śniegu z chyżymi wilkami w przegony. Nozdrzami jej strzelał ostry świst. Wyciągnięta szyja okryła się gorącą pianą. Była jak godzący pocisk. W jakiejś chwili Rafał zgarnął śnieg z oczu. Dźwignął głowę, wykręcił się na siodle i spojrzał w tył. Ujrzał cztery błyski migocące gdzieś w głębi. Gdy tak wzrok natężał, że widział prawie cielska ścigających go wilków, wiatr zdarł mu z głowy czapkę. Rafał schylił głowę i uczuł wnet, że ma płomień we włosach. Płomień pełgający na szyi, na krzyżu. Leciał mając grzywę ognia na sobie.
Bił teraz obcasami kobyłę w zapadłe boki, smagał ją końcami lejców. Rozpacz okrążyła jego czaszkę, zwolna ją oplatała jak długie, zimne skręty żmij. Wnet z piersi jego wylatywał krzyk martwiejący na ustach, wnet dziwaczny, głupkowaty śmiech. Klacz przesadzała krzaki, płoty, drzewa leciały obok stronami ze świstem. Krzaki miotały w lecącego śmiech ukrywany jak oklask, chichot diabelski. Tu i ówdzie wierzchówka skręcała nagle pod wiatr i z rozwartymi nozdrzami kopała się w dzikich rzutach przez zaklęsłe parowy, a zbierając nogi do kupy wypadała z nich lwimi susami. Czasem stękała jak człowiek, czasem coś jakby czuły wyraz ze szlochającym krzykiem zionęło z jej pyska. Były chwile, że cmatanie nacichało. Na gołych polach Baśka ubiegała wilki o staje albo i dwa, ale wśród parowów pościg ją doganiał. Gdy do jej uszu doleciał osłuch wilczego cmokania, gnała znowu ze zdwojoną siłą. Śmigała jak ptak. Skrzydła orle mający u każdej pęciny, brzuchem rozganiała śnieg na ziemi. Rafał utracił rozumienie czasu. Chwilami zdawało mu się, że leci już przez całą noc. W głowie jego utworzył się oziębły i pusty ból, który co chwila wybuchał płatami ognia. Niekiedy ciemność rozdzielała się przed rzuconym spojrzeniem i ukazywało się w jednym błysku widziadło chat, rodzinnego domu, dnia. Za chwilę była to już tylko straszliwa, ciemna otchłań. Nie wiedział już wcale, czy jest ścigany, czy nie. Leciał w powietrzu. W jednej chwili, nie wiedzieć kiedy, usłyszał trzask. Tęczowe ognie napełniły mu głowę i oczy. Magnął kozła przez łeb kobyły, która runęła na ziemię i zleciał w głęboką zaspę. Przez chwilę leżał na wznak, po szyję zanurzony w miękkim śniegu, bezwładny i prawie rad z tego, co się stało. Wtem buchający parą włochaty potwór z przeraźliwym sapaniem, jak koń, zwalił się na niego. Rafał uczuł wszczepione w siebie pazury igły. Straszliwa, długa paszcza wżarła się w kożuch na jego piersiach. Przejęła kłańcami grubą sukienną kurtę i miotając łbem olbrzymim, targała w prawo i w lewo. Kły worały się w ciało. Jakoby obuchem siekiery druzgotały mu piersi, ramiona, ręce, ciosy tego czarnego łba. Czynem rozpaczy Rafał chwycił nagimi dłońmi ów czerep za zastroszone grube kudły około stojących uszu. Zdusił żelazne ogniem zionące gardło. Klęcząc w śniegu, zaczął teraz borykać się, wodzić na śmierć i życie ze zwierzęciem. Był to pod nim, w objęciu jego stalowych łap, w jego pysku, to leżał na nim. Wkrótce jednak wydał wrzask przeraźliwy, gdy ręce znalazły się w rozwartej paszczy. Lśniące widzenie przeraźliwych oczu wilka ozionęło go mrozem śmierci. Wtedy obie ręce wydarł z paszczy i zadał w owe ślepia cios zwiniętą pięścią. Ale prawa dłoń trafiła w rozwartą paszczękę i wbiła się aż po gardzie. Piorunowym ruchem Rafał rozwarł pięść i wszystkimi palcami, silniej niż sęp szponami, wpił się w to ogniste gardło u podstawy jęzora, darł go na zewnątrz. Wilk rozwarł pysk, wygiął się jak naciągnięty łuk. Wszystkie cztery nogi wszczepił w piersi Rafała. Pazury zdarły w szmaty, wstrzępy kożuch i orały żywe ciało od gardzieli do brzucha. Tylko gruby pas rzemienny kiszki od nich osłonił. Łeb targał się w oszalałych rękach Rafała ze śmiertelną potęgą. Ślepia kołowały.
Z nagła straceniec usłyszał w głowie swej myśl pełgającą jasnym światłem. Dźwięk krótki, jak ostatnie uderzenie dzwonu. Klucz. Cichym, złodziejskim ruchem lewej ręki, z cudownym przebłyskiem nadziei mordu w duszy, która jak płomyk ciepły stanęła w jego mózgu, skradł się pomiędzy rozwścieczonymi ruchami nóg wilczych do kieszeni rajtuzów i w mgnieniu oka wywlókł z nich żelazo. Ujął je pośrodku długości. Z góry, co siły w zamachu, potężnym ciosem, chichocząc, wbił je w lewe ślepie. Ujrzał, że zgasło. Wtedy podwójnym ciosem w drugie, aż się po dłoń zatopiła krzywa sztaba. Gdy zgasły przed nim straszne kagańce, zaczął bić w czerep, między uszy, w kufę. Ostre końce klucza więzły między kośćmi nosa i w czaszce. Miażdżył ją teraz puty, aż się klucz na poły wełbie wilczym nurzał. Czuł, że zmasakrował kości i że rozwala mózg. Wtedy sztychem spodnim począł bić w brzuch. Rzygająca jucha oblała go wrzącą strugą jak z cedra. Wilk wciąż jeszcze był na nim, wygięty. Pazury łap szarpały go, ale już słabiej, coraz słabiej. Łeb siepał się coraz wolniej. Wreszcie, wśród nieustających uderzeń, Rafał bez tchu runął na cielsko wilcze. Nie wydobywał jeszcze z pyska prawej ręki, zgiętej skurczem śmiertelnym. Ustał. Bezwładnym już ruchem zgał zwierza, coraz mniej ruchomego. Słyszał gdzieś obok siebie śmiertelne rżenie Baśki. Słyszał w samej głębi serca i w szpiku kości jęki jej ostatnie, jakoby wołanie o pomoc. Słyszał, jak ją drugi zwierz rozdziera żywą, jak rozrywa jej szlachetną szyję, drze gardziel, jak chłepce płomienną krew i mlaszczącym pyskiem żre dostojne piersi. Nie miał odwagi wstać. Łkał, leżąc w gorącej topieli krwi własnej i uchodzącej juchy wilka. Resztkami wiedzy i siły kuł jeszcze raz zarazem. Łapy zaczęły drgać bezwiednie, wreszcie opadły. Zbliżył do zdruzgotanej mordy twarz i mówił w nią: znaj pana, znaj pana, za Baśkę. Wyrwał z paszczy rękę, jakby z cieśni ognistej. Legł na gorącym trupie i spoczął na nim, jak w pościeli. Nierychło, tknięty jakąś błędną myślą, ścisnął w ręce żelazo i dźwignął się z ziemi. Czuł śmierć nad sobą i niewymówiony mróz strachu. Serce ciskało się w nim odległymi, ślepymi i bezdźwięcznymi wybuchy. Chwilami ustawało jak zabite. Zaczął iść wskroś zaspy, z krzykiem chwytając w piersi powietrze. Brnął, potykając się. Stawał. Zrywał się z kolan i na chwiejnych nogach szedł, uciekał, zmykał od łukającego rżenia kobyły. Usłyszał wietrzny szum i przypadł do drzewa. Objął pień rękoma, obłapił go jak chłop wszechwładne nogi pańskie. Był to samotny jarząb przydrożny, do pół zadęty przez wiotkie śniegi. Rafał schował klucz do kieszeni, wdrapał się na drzewo i usiadł między dwiema rozwidlonymi gałęziami. Teraz dopiero poczuł i spostrzegł, że piersi jego są nagie i że są jedną otwartą raną. Dopóki leżał na wilku, nie czuł zimna ani bólu. Teraz zakrył się rękoma, skulił, przywarł do drzewa. Rozum jego wydarty był z korzeniem. Cierpiał w sobie jedną, jedyną myśl, która nad czymś płakała. Chciał oddalić usta napełnione rozkoszą pocałunków, wdzięczne, uchylone ku niemu wargi.
Otaczała mu głowę senna łagodność wonnego szeptania, rozkosz dźwięku tkliwych słów, które z ucha nie mogą odlecieć, a z serca nie chcą się oddalić. Miał przy ustach przecudne kędziory, okurzone dymem zapachu. Duszy jego uchwycił się błąd. Objęło go w pół i za szyję dumanie o tej cudności dziewiczej, którą był pojął tej nocy, i rozkosz mocniejsza niż sama śmierć, przewyższająca samą zatratę. Bezsilna głowa zwisała i wsparła się o lodowatą korę gałęzi. Ołowiem ciążące powieki kleiło drzemanie pełne widziadeł. Łoże tajemniczego szczęścia, łoże bezcielesnej rozkoszy, odsłania się okrąg. Wyciągnąć tylko rękę, tylko zawołać. Ale dłonie rąk nie mogą już dosięgnąć. Dłonie spuchłe są i twarde, z grubego lodu. Palce nie mogą się zginać. Ogień buzuje się w piersiach, jęzorami oplata żebra. Z piersi wyrasta jarząb. Gruby pień wrósł w nie wszystkimi korzeniami, między odkryte kości i żyły, w rany głęboko porozdzierane. O Boże, o wszechmogący Boże, szeptają wargi, zwiotczałe i bielsze niż śnieg. Rafał zadygotał. Jakże on widzi te pola? Jakże widzi tarniny, krzak zadęty, którego każda igła skowyczy, każdy pręt kurczy się i wyje. Nierychło, nierychło pojął. To dnieje. Podniósł głowę płonącą w ogniach niebieskich, zielonych, fioletowych, szkarłatnych i ją patrzeć dokoła. Pola. Pola bez końca. Nagie łkanie wyrwało się z jego ust. Buchnęło jak żywa krew z przerwanej żyły. Ujrzał Baśkę. Leżała na boku, rozciągnięta, z łbem odwalonym bezwładnie. Wilk rozszarpał jej brzuch, wlazł weń ze łbem i przednimi łapami. Czarny jego kadłub, unurzany we krwi, wysuwał się z niej co chwila, wlekąc na zewnątrz śniadę i pąsowe jelita. W obłędzie zaciekłej zemsty Rafał skoczył na ziemię i wielkimi krokami poszedł w tamtą stronę. Bielmo zalepiło mu oczy. Usta ciskały przeklęte wyrazy. Ściśnięte krwawe pięści biły już wiatr. Lecz za chwilę począł uciekać w przeciwnym kierunku. Wlókł się po zagonach, padał na twarz w lotne zaspy, dźwigał się i znowu wstawał. Za każdym krokiem otwierały się rany jego piersi i skrzepła, zastygła krew znowu broczyła. Odsłaniały się pola coraz dalej i dalej. Modra poświata przenikała śnieżną zawieję. Rafał żegnał się z tym światłem, ostatnim dreszczem serca. Ciało jego ze drżeniem waliło się na ziemię. Myśli z czaszki uciekły. Widział dokoła siebie tysiące mar, tak samo jak on, porywających z zagonów i mknących w lekkich śniegach. Chwilami wytężał wszystkie siły, żeby krzyczeć, ale tylko schrypły jęk z gardła jego wypadał. Stracił wreszcie ostatnie dreszcze woli. Nie wiedział już owo zgoła, czy idzie, czy stoi. Żółte krzyże z równymi ramionami zaczęły występować dokoła. Dzień biały, święty i z końca świata wstający począł gasnąć, jakoby pokrywa ukuta z ciemności, niezmierzonej myślą, nieobeszłej wyobrażeniem. Krąg z brzegi obrąbanymi zawisł nad polami i szedł na jego czoło. Ostatni raz oczy pełne łez spoczęły na widne jeszcze wstędze obraz śmierdzącego wilka. Coś czarnego przebijało tam śniegi, wlokło się zwolna.
Za nic na świecie walczyć już nie chciał. Nie. Tymczasem czarna zjawa zbliżała się ciągle i oto Rafał z podziwem ujrzał parę szkapiąt, tak małych, że wielkie ich łby i chude tułowia ledwie było widać między zaspami. Za końmi sunęły gołe sanie chłopskie, a na poprzecznej listwie przodka siedział skulony chłop w wielkiej rogatej czapie i żółtym kożuchu. Wiatr poddymał kołtuniaste grzywy i ogony zbiedzonych, włochatych źrebiąt i zasypywał je śniegiem. Rafał wołał na woźnicę, stojąc na miejscu, ale tamten nie słyszał wcale, gdyż magierę wsuniętą miał na uszy i głowę owiązaną szmatami. Konający ostatnim rzutem sił, z wyciągniętymi rękoma posunął się ku niemu i wlókł za saniami z wołaniem coraz cichszym. Konie szły noga za nogą, torując sobie drogę ku opłotkom, na których Baśka załamała się była i zginęła. Z dala poczuwszy wilka, konięta dźwignęły łby i zatrzymały się w miejscu, pełne niepokoju. Chłop stanął na saniach i wpatrywał się w dal. Wtedy Rafał przyczołgał się do niego i runął nań z boku. Ujrzawszy półnagie widmo, od stóp do głowy staplane we krwi, zagrodnik z wrzaskiem cisnął powrózki lejców, bat i uciekał w pole. Dopiero ubiegłszy kilkadziesiąt kroków, opamiętał się i ostrożnie zaczął przyglądać. Kiedy po długich namysłach wrócił do zestrachanych koni, znalazł Rafała leżącego w poprzek sanic bez duszy. Thank you.
Nadeszło lato 12 roku. Rafał w tym czasie, po zrzęciu żyta ku końcowi lipca, najusilniej karczował nowinę. Jeszcze stały płowiejącymi pasami owsy po polach. Był po starym lesie wielki szmat ziemi, otaczający szerokim ramieniem rozdół łąk, przez które płynęła rzeka. Niwa ta służyła aż dotąd za pastwisko. Wyrosły już na dawnych porębach nowe chrusty i młody lasanek, przeważnie liściasty. Obok pniaka ściętego wysoko, który oblazł skory, zbielał jak kość, stwardniał i wysechł, można było tam spotkać gaje leszczynowe, zwarte ostępy grabiny z buczyną, młode dąbki, lśniące jak spasione źrebce, najcudniejsze gęstwiny iście dzikich krzewów, kolczastych tarnin, które w drzewa porosły, tęgich sumaków, dzikich gruszek, głogów i jeży. W dawnych, zarosłych wykrotach, gdzie teraz gnieździła się wilgoć najdłużej, powystrzelały olbrzymie łodygi kwiatów, dudy łopianów, niezdobyte barykady dzikich malin i wielkich ostów. Cały ów stary las kopcił się teraz od ognisk, przyduszonych nowymi wciąż warstwami gałęzi, badylów, pniaków i korzeni. Ludzie w chłodku, przejętym od drobnego dżdżu, pracowali chętnie i żywo. Każdy rad był brać udział w tym dziwowisku, jakie miał przed oczyma. Nie będzie już starego lasu.
Już po poziomki, po czarną jagodę, maliny, dziady, orzechy nie pójdziesz w stary las. Nie bój się. Rafał zakładał sobie wiele na uprawie tego łanu. Miał zamiar siać z wiosną owies i paść nim stadninę, którą w myśli stale powiększał. Właśnie siedząc na pniaku, ćmił z małej glinianej fajeczki tiutiun i rozmyślał o przyszłym stadzie. Z lekka przemógł od kołnierza i pleców, więc się zagrzewał fajeczką, wesołymi myślami i skurczeniem postawy. Dymy z ognisk wałęsały się przez pola już przetrzebione i niosły woń jałowcową po pierwszych skibach. Nichcik, pracujący w pobliżu, na równi z najemnikami, odchrząknął, wyprostował się, coś mamrota. Co gadasz? Spytał porucznik, nie wypuszczając z zębów fajeczki. Melduję. Cóż meldujesz, stary Austriaku? Melduję, jako gość jedzie. Wściekłeś się, czy co? Do mnie gość jedzie? Widać ano, że z góry gość jedzie. Prawda, ktoś jedzie. Bryka w trzy konie. Bryka nie tutejsza. Bryka, jak się patrzy, krakowska. Prawda, bryka krakowska. Konie wspaniałe. Z góry po wertepach drogi, po wybojach i kamieniach, ostrożnie zjeżdżał zaprząg solidny. Z dala widać było, że wysoko schlastany jest błotem. Para rosłych koni szła w dyszu. Trzeci na przyprzążkę podreptywał luźno. W siedzeniu owinięty w burkę jechał podróżny. Rafał nie spuszczał go z oka. W pewnej chwili zakrzyknął: Ejże, Michcik, ejże! Czy to tylko nie pan Cedro do nas jedzie? Nie mogę odpowiedzieć, jako żem nigdy takiego pana Cedra na oczy nie uświarczył. Ejże, Michcik. Zbliżyła się bryka o staje, o dwa. Rafał stanął na pniaku. Podróżny ujrzawszy go, przyłożył szkła do oczu. Już teraz Olbromski nie wątpił. Jakże nie huknie ku niemu z całej piersi Krzysztof! Krzysztof! Podbiegli ku sobie i padli wzajem w ramiona bez słów. Za chwilę Rafał siedział z przyjacielem na bryce, zdążając do dworów w wyrwach. Michcikowi kazał wleźć na kozieł. Nie mógł się napatrzyć na Cedrę, który z wysmukłego młodziana stał się mężczyzną muskularnym, o bujnym wąsie zadartym w górę, o ruchach porywczych, żołnierskich. Zaledwie z miejsca ruszyli, Rafał zaczął pytać: skądże w tej chwili jedziesz, braciszku? Z domu. A dawnoś wrócił? Już w marcu pułk nasz przelazł przez Pirenejskie góry. Z Francji wyprzedziłem go dyliżansem. Kiedyżeś do Olszyny przybył? Dopiero w czerwcu. Przez cały czas przy ojcu byłeś. Aż do tej chwili. Ledwiem się o to wydarł. Ależ wałacha masz, niech go pioruny. Cóż za koń? Nie mógł Rafał powstrzymać okrzyku, patrząc na źrebca idącego przy koniach na przyprzążkę. Iberyjczyk, a jeszcze w Olszynie go paśli. Skromnie wtrącił Cedro. Ależ koń. Musiałem dobrego konia wziąć na taką wielką wyprawę. Na jakąż to znowu wielką wyprawę? Krzysztof popatrzył na niego z ukosa i rzekł: na wielką wojnę. Ano tak, rozumie się, poprawił się Rafał. Ja bo siedzę tak na uboczu. Rzeczywiście, tak się zaszyłeś, żem ledwo się dopytał. To ty idziesz znowu? Kpisz, bracie, czy o drogę pytasz? Już w końcu czerwca nasz piąty korpus przeszedł granicę. O niczym nie wiem.
Siedzę tu, mówię ci, za górami, za lasami, ludzi prawie nie widzę. Skądże mam? To też po ciebie umyślnie zajechałem. Potężniem zboczył z radomskiego traktu. Bardzo, bardzo się cieszę, nieszczerze mruczał Olbromski. A jakże myślisz dalej, kiedy i dokąd ciągnąć? Jutro rozumie się w kierunku Puław na Lublin. Nasze wojska, jakem się w Kielcach dowiedział, poszły z Serocka, z Półtuska na Łomżę i Augustów pod Mir. Ale gdzie nasz pułk siódmy być może, ani wiem. Ty się dziś zbierzesz? Ja? Krzyknął Rafał. Czyś oszalał? Patrzajże, co ja tu mam do roboty? Dom stawiam. Dom stawiasz? Wybuchnął Cedro śmiechem tak wesołym i ucznym, że Rafała aż złość wzięła. Zarazem jednak wstyd go ogarnął. No, cóż ty myślisz? Zaperzył się. Objąłem ziemię, muszę się raz wreszcie jąć pracy. Wiecznie będę bąki zbijał? Pracy się i masz, kiedy na wielką wojnę wszyscy idziemy. 70 000 naszych wyruszyło. Olbromski mało nie płakał. Naraz go objął żal niewysłowiony tych nowin, pól, płotów. Spojrzał na dom bielejący w oddali między rozłożystymi drzewami. Kiedyż to ty chcesz jechać? Zawołał. Jak się tylko zbierzesz, choćby jutro. Kiedy ja się zbiorę? Ależ ja nie mam... Czego nie masz? Koni, mruknął wymijająco. Można by wziąć samo siłka, wmieszał się do rozmowy Michcik, czyniąc na koźle foremny półzwrot w tył. Milcz, głupi, sobie bierz samosiłka. Według rozkazu. Któż to jest? Twój koniuszy? Spytał Cedro. To jest taki Michcik. Jeszcze brata Piotra, Famulus. To Michcik, rzekł Cedro z uszanowaniem. Słyszałem o tobie, bracie, dużo dobrego. Zwrócił się do żołnierza. Pójdziesz i ty na wojnę? Skoro panicz. A cóżeś to w tych czasach porabiał? W austriackich gildach przeciwko nam służył, wtrącił Rafał, przejęty nagłą złością do Michcika. Do diabła, mruknął Cedro. Dopraszam się łaski pana porucznika, począł bełkotać żołnierz. 6 razy dezerto. Kije brałem 3 razy, w kajdanach, pod sądem bywałem. Nie udało mi się do swoich dostać. Przeszedł na polską stronę dopiero pod Sandomierzem, dodał Olbromski. Teraz u mnie na folwarku burmistrzuje. Toś Michcik i strony swoje zdradził dla tego panicza. Trzeba było, bo karczunku tu dużo, a pan młody. No i podoba ci się w tych górach? Niczego. Miejsce dosyć wesołe i no... I no co? I no piachu, jak się patrzy, mało. Piachu mało? Kamienia dużo, a piachu po prawdzie mało. Więc ze mną na wielką wojnę obaj idziecie, rzekł nagle Cedro, zmieniając przedmiot rozmowy. Wielka to będzie wojna. Wojna nad wojnami. Już ci ja według rozkazu pana porucznika, jako że i samosiłka pan mi przyobiecał pod siodło. Rafał milczał posępnie. W pewnej chwili rzekł, nie patrząc na towarzysza. Idę i ja do pioruna. Dom był już blisko. Ledwie wysiedli, udali się zaraz do stajni oglądać konie i wybierać dla Rafała wierzchowca. W okolicach Orszy w połowie sierpnia korpus pod rozkazami księcia Józefa Poniatowskiego złączył się z wielką armią. Tam odbyła się rewia powszechna. Cedro i Rafał Olbromski spodziewali się ujrzeć cesarza. Ujrzeli go też w samej rzeczy.
we mgle wietrznego ranka dostrzegli stojącego nieruchomie daleko, daleko na urwistym brzegu. Za nim błyszczał barwami mundurów sztab i wyprężone, połyskliwe gwardie konne. Wojska defilujące równiną w dole, ujrzawszy szarą kapotę i trójgraniasty kapelusz bez ozdób, wznosiły jednolite okrzyki, podobne do salw działobitni. Mijały pułki francuskie, holenderskie, włoskie, niemieckie, polskie. Wszystkie oczy skierowane były na ową niską, krępą postać szarego człowieka z ramionami wzniesionymi ku górze. Krzysztof Cedro nie spuszczał z niego wlepionych oczu. Widział oto spełniony na jawie swojego życia wielki sen. Dotrzymał cesarz słowa honoru danego pod Madrytem najsłabszemu ze swych żołnierzy, konającemu w polu kalece. Dla tego jednego słowa wielkie pułki złączył, umundurował, wyżywił i poruszył. Sprzągł ze sobą obce narody. Cofnął się sztab. Podano bułanego Araba. Cesarz siadł nań i zjechał ze wzgórza. Gwardie szły przed nim, świta za nim i znowu gwardie. Pułki defilujące zatrzymały się na równinie, wyciągnęły w linie, kwadraty, podłużne kolumny. Jechał wolno przed wyprostowanymi frontami, wiodąc oczyma po liniach ludzkich, jakoby po nasypach martwej ziemi, po palisadach z drzewa, po rowach z kamienia. Twarz jego była zimna i obojętnie ponura jak złom głazu. Spojrzenie oczu mijało twarze po twarzach, szło po spojrzeniach tysięcy jako po martwym szlaku. Oczy straszliwe, w których gromady ludzkie przyuczone zostały widzieć jeno radość i gniew, były w tej chwili nijakie, obojętne, zasłonione olbrzymiością myśli dalekich. Ręka pociągnęła cugle konia i jakiś rozkaz padł z ust. Wstrzymał się cesarz. Podniósł oczy. Patrzy w pułk. Widzi każdą twarz. Przechodzi kolejno jedną po drugiej. Spotkał wlepione w siebie oczy Krzysztofa Cedry. Oczy skamieniałe z żołnierskiej wierności. Oczy przysięgłe. Przez chwilę coś zamigotało w twardych źrenicach cesarskich, jak daleki błysk w burej, bezlicej, bezkształtnej chmurze. Wspomnienie stało się jasnym widzeniem rzeczywistości. Przelotny, półsmutny uśmiech spłynął po granitowym obliczu.